Bore da iawn i chi gyd, a chroeso cynnes i chi'r gwasanaeth yma yn Haul Caerfyrddin. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi. Diolch i chi am ymuno â ni. Heddi fe fyddwn ni'n nodi Diwrnod y Ddaear y gynhaliwyd dydd Iau diwetha, yr ail ar hugain o Ebrill. Mae'n ddigwyddiad blynyddol byd eang. Diolch i chi am droi mewn ato ni, a chroeso cynnes iawn i chi gyd. Ar y dechrau cyntaf, dyma Duw yn creu y bydysawd a'r ddaear. Roedd y ddaear yn anhrefn gwag, ac roedd hi'n hollol dywyll dros y dŵr dwfn. Ond roedd Ysbryd Duw yn hofran dros wyneb y dŵr. A dywedodd Duw, Dw eisiau gole! A daeth gole i fod. Roedd Duw yn gweld bod hyn yn dda, a dyma Duw yn gwahanu'r gole oddi wrth y tywyllwch. Rhoddodd Duw yr enw dydd i'r gole, a'r enw nos i'r tywyllwch. Dywedodd Duw, Dw eisiau i'r dŵr sydd dan yr awyr gasglu un lle, er mwyn i ddaear sych ddod i'r golwg. A dyna ddigwyddodd. Rhoddodd Duw yr enw tir i'r ddaear, a moroedd i'r dŵr. Roedd Duw yn gweld bod hyn yn dda. Yna dywedodd Duw, Dw eisiau i laswellt dyfu o'r tir, a phob math o blanhigion sydd â hadau ynddyn nhw, a choed ffrwythau. A dyna ddigwyddodd. Roedd Duw yn gweld bod hyn yn dda. Dywedodd Duw, Dw i eisiau goleuadau yn yr awyr i wahanu'r dydd a'r nos. Byddan nhw hefyd yn arwyddion i fesur y tymhorau, y dyddiau a'r blynyddoedd. Byddan nhw'n goleuo'r ddaear a'r awyr. A dyna ddigwyddodd. Gwnaeth Duw ddau ole mawr, yr haul a'r lleuad. Gwnaeth Duw y sêr hefyd. Roedd Duw yn gweld bod hyn yn dda. Dywedodd Duw, Dw i eisiau'r dyfroedd yn orlawn o bysgod a chreaduriaid byw eraill, a dw i eisiau adar hedfan yn ôl ac ymlaen yn yr awyr uwchben y ddaear. Dywedodd Duw, Dw i eisiau i greaduriaid byw o bob math lenwi'r ddaear, anifeiliaid, ymlusgiaid a phryfed, a bywyd gwyllt o bob math. A dyna ddigwyddodd. Gwnaeth Duw bob math o greaduriaid gwyllt, pob math o anifeiliaid ac ymlusgiaid a phryfed gwahanol i fyw ar y ddaear. Roedd Duw yn gweld bod hyn yn dda. Yna dywedodd Duw, Gadewch i ni wneud pobl yn ddelw ohonon ni'n hunain, i fod yn debyg i ni. I fod yn feistri dros bopeth, y pysgod yn y môr, yr adar yn yr awyr, yr anifeiliaid, y ddaear gyfan, yr holl ymlusgiaid a phryfed sy'n byw arni. Felly dyma Duw yn creu pobl ar ei ddelw'i hun. Edrychodd Duw ar bopeth yr oedd wedi wneud, a gwelodd fod y cwbl yn dda iawn. Ond yw ein byd ni a'n deiar ni yn rhyfeddol? Does dim rhyfedd bod y salmydd wedi moli'r arglwydd ac wedi canu mawl i Dduw ar sawl achlysur oherwydd ei waith creadigol yn ein byd ni. O arglwydd ein Iôr, mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddaear. A ma'n byd ni yn achos rhyfeddod i ni. Meddyliwch chi er enghraifft, i ni 93 miliwn o filltiroedd o'r haul, a dyna'r union bellter cywir ar gyfer rhoi ynni solar i ni a digon o ole ar gyfer pob peth byw. Mae'r byd yn troi ar yr union amser cywir er mwyn rhoi i ni ddydd a nos, a fel bod y balans rhwng goleuni a thywyllwch yn gyfartal. Mae gennym y mesur cywir o ocsigen o'n hamgylch ar ein cyfer ni ac ar gyfer planhigion ac anifeiliaid. Mae gennym gylchrediad dŵr sy'n symud dŵr o'r awyr i'r pridd, i'r afonydd ac yn ôl i'r awyr unwaith eto. Mae gennym amrywiaeth anhygoel o fwyd ac o fywyd ar ein daear ni. Ac mae gennym bob reswm i amddiffyn a gwarchod y ddaear a'r byd rhyfeddol hwn. Eto, prin y medrwn ni ddweud â'n llaw ar ein calon ein bod ni wedi gwarchod ac amddiffyn y byd yn iawn. Mae lle i ame ein stiwardiaeth ni o greadigaeth Duw. Dros hanner canrif yn ôl, ac mewn ymateb i lawer o heriau amgylcheddol, fe ymgasglodd ugain miliwn o Americanwyr mewn ysgolion, prifysgolion a chymunedau i gynnal Diwrnod y Ddaear cyntaf. Anogwyd y byd, yn wir, fe heriwyd y byd, i ystyried rhai gwirioneddau ynglŷn â'n daear sy'n creu gofid gwirioneddol am gyflwr y ddaear ac am ddyfodol y ddaear hefyd. Tir sydd yn gartref i anifeiliaid yn araf ddiflannu, pridd yn cael ei lygru, dŵr yn cael ei lygru hefyd, yr atmosffer yn cael ei dagu. Ac os y'n ni'n mynd i barhau i ecsbloetio byd natur, fe fydd adnoddau naturiol ein byd yn dda i ddim i ni. Gyda mudiadau amgylcheddol yn lleisio barn, pasiwyd llawer i ddeddf newydd a gwelwyd newidiadau mawr gyda busnesau mawr a llywodraethau lleol. O ganlyniad, gwelwyd peth gwelliant, ond mae'r dasg o warchod ein daear yn un oesol yn dyw hi. A gellir dadlau bod bygythiadau iechyd yr amgylchedd heddi yn fwy nerthol ac yn fwy cymhleth nag yr o'n nhw nôl yn saithdegau a chwedegau'r ganrif ddwetha. Mae Diwrnod y Ddaear yn gyfle i ni oedi, yn rhoi cyfle i ni feddwl o'r newydd am ein hymrwymiad personol ni i warchod y ddaear hon yr ydyn ni'n byw ynddi. Ac fel Cristnogion, i ni'n edrych ar ein daear ni, a phob beth sydd yn byw ac yn bodoli ar ein daear ni, fel rhan o greadigaeth Duw. Nid ni bia'r ddaear hon, ond Duw. Ac fe hoffwn i eich gwahodd chi nawr yn syml i ymuno â mi mewn gweddi, a thrwy'r weddi hon i gydnabod mawredd Duw yn ei greadigaeth, Ond hefyd i gyfadde ger i fron ein methiant ni i warchod ei ddaear, ac i weddïo hefyd am nerth wrth i ni addunedi o'r newydd ac ymrwymo o'r newydd i fod yn gwell stiwardied o'i greadigaeth ef. Gadewch i ni weddïo gyda'n gilydd. O Dduw sanctaidd, mae'r holl ddaear yn llawn o'th ogoniant. Helpa ni fyw mewn cytgord â'm hamgylchedd. Arglwydd Iesu, roeddet ti'n caru'r tir a'r caeau blode. Bendithia ffermwyr, garddwyr a phawb sy'n trin y pridd ac yn gofalu amdano. Arglwydd Iesu, fe ddysgaist ti dy ddilynwyr i deithio'n ysgafn trwy fywyd. Galw ar ein diwylliant ni o ddefnyddwyr i newid byd, i werthoedd sydd yn arwain at fywyd. O Dduw, un ydyn ni ynot ti, ac mae popeth a wnawn yn effeithio ar y cyfanfyd. Gwna ni'n ymwybodol o'n gallu i wneud da neu ddrwg i'r byd drwy bob meddwl, gair a gweithred. Mae rhoddion y ddaear wedi dosbarthu'n anwastad, a hiraethwn am wella sefyllfa'r rhai sydd mewn angen. O Dduw, cyffwrdd â chalonnau'r rhai sy'n rhoi mwy o bwys ar fudd personol neu genedlaethol nag ar les y cyfan. O Dduw, Trwy ddod i'n plith mewn cnawd, codais dy greadigaeth gyfan i urddas newydd. Dysg ni barchu dy greadigaeth hael fwyfwy ac i deimlo cyfrifoldeb dros ei chadwraeth. Arglwydd, yn dy ras, rwyt yn rhoi rhoddion da i ni gyd. Dysg ni ofalu am ein deiar, i drin y pridd yn gyfrifol, i gadw'r aer yn bur, i gadw'n dyfroedd heb i llygru, i gynaeafu gwres yr haul, ac i barchu hawliau pob rhywogaeth. Boed i ni fod yn barod i rannu rhoddion dy ddeuoni gyda phawb. Daw'r greadigaeth gyfan oddi wrtho ti, o Dduw, ac rwyt wedi'n gwahodd ni fod yn stiwardiaid arni. Rho lygaid i ni weld gwaith dy ddwylo ym mhob creadur. Grist ein goleuni, rydyn ni'n ostyngedig yn wyneb dy symlrwydd. Dangos i ni ffyrdd creadigol o fyw'n syml, gan gadw'n hadnoddau naturiol ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol. Ysbryd Duw, rwyt ti'n hyrwyddo cynnydd ac yn gwneud popeth yn newydd. Rhoi ni'r weledigaeth angenrheidiol i ddatblygu er gwell, heb ddinistrio'n treftadaeth holl bwysig. O Dduw, rwyt ti'n rhoi'r glaw a'r cymylau yn rhoddion bywyd a harddwch i ni. Dysg ni sut i ddefnyddio a diogelu dyfroedd y ddaear. Ysbryd y Creawdwr, rwyt yn addurno'r ddaear a harddwch pob tymor. Deffro ni i'th ofal cariadus dros bopeth sy'n bodoli wrth i ti lenwi'n calonnau â lliw a syndod. Gweddïwn dros amgylcheddwyr a'r rhai sy'n ailgylchu. Boed iddynt gael eu cadarnhau a'u cynnal yn eu hymdrechion i ddiogelu'r ddaear ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol. O Dduw, creais di bopeth mawr a bach, ac rwyt ti'n gofalu am y cyfan. Helpa ni weld y bresenoldeb cynhaliol ym mhob man. Dysg ni fyw yn gyfrifol, gan rannu rhoddion y greadigaeth gyda boddhad. Dduw haelionus, rwyt ti'n ymhyfrydu yn dy holl greaduriaid. Helpa ni barchu amrywiaeth cyfoethog y ddaear, ac i rannu gyda'n gilydd a chyda phob creadur byw mewn modd cyfrifol. Grist Iesu, anfonais dy ddilynwyr i bregethu'r newyddion da i'r holl greadigaeth. Boed i bob person a phob creadur brofi dy gyfiawnder a'th gariad trwy'r rhai sy'n cyffesu eu ffydd ynot ti. Tywallt ysbryd ar ein dyfroedd, ac ar y rhai sy'n gyfrifol am benderfyniadau ynghylch purdeb ein moroedd, ein hafonydd a'n llynnoedd. Gweddïwn dros ddioddefwyr newyn, dilea newyn o'n byd, a dysg i ni rannu. Trwy wyddonwyr ac ysgolheigion, daw gwybodaeth newydd i'r amlwg. Boed i hynny hyrwyddo ansawdd bywyd pob person a phob creadur yn eu taith at fyd yn gyfan. Dduw cariad, rhoddais ti'r bydysawd hwn yn llawn o'th roddion i ni. Helpa ni ddangos parch at y greadigaeth gyfan, gan barchu hawliau pob rhywogaeth ac uniondeb yr elfennau, fel bod y greadigaeth gyfan yn gallu byw gyda ti hyd dragwyddoldeb. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni heddi. Tan y Sul nesa, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda chi oll. Amen.